Okay welcome everybody מ'האלט סימן רש פ א סעיף א'. Okay shout out to ר' שמיל פארן קומען צו די שיעור and שוין גאנץ שפעט ביינאכט און ער בלייבט אויף צו לערנען די הייליגע תורה thank you so much for coming. מ'האלט סימן רש פ א סעיף א' דא איז מען געגאנגען שלאפן נעכטן נאכט. אין די פריערדיגע סעיפים האט מען גערעדט פון גיין שלאפן, יעצט שטייט מען שוין אויף און מען גייט דאווענען שחרית. סא היינט וועט מען רעדן פון די ענין פון שחרית שבת, צו מען זאל דאווענען פרי, שפעט, מ'וועט שוין זען. זאגט די הייליגע מחבר, סעיף א' אין לשחות בלבך לבדך אנחנו מודים. ס'איז דא צוויי מאל וואס מען זאגט ענליכע, מען זאגט ביי ויברך דוד איז דא און ביי נשמת, דא רעדט ער פון נשמת פון שבת, זאגט מען די ווערטער אינמיטן נשמת, זאגט מען מען בייגט זיך אבער אפילו מען זאגט לך אנחנו, מען בייגט זיך דארט, זאגט מען אז מען בייגט, די דין איז אז מען בייגט זיך נישט. יא, יעצט גראדע אין די די מגן אברהם ברענגט אז די מהריל האט זיך געבייגט ביי מודים, מהריל האט זיך געבייגט ביי מודים, האט ער זיך געבייגט אזא קליינע בייג, דאס שטייט גראדע מיין איך איז געזיצן, און עפעס אביסל זיך געבויגן. ווען ער זאגט איך האב געשטאכן, בקיצור עס איז גרייט. Okay. ווען ער האט געדאווענט שמונה עשרה האט ער געזיצן? ניין, ווען ער האט געזאגט ויברך דוד זעהט אויס דארט ער געזיצן, ווייל שטייט דארט ער האט זיך געבויגן אביסל ווען ער איז געזיצן, ווען ער האט געזאגט אנגעקומען צו די ווערטער שטייט דארט עפעס א ענליכע ווערטער לך אנחנו מודים אפשר, קיצור מען זאגט ויברך דוד צו זעהן צו מיטן, אבער דא רעדט מען פון דעם אז ס'איז געווען א מנהג זיך צו בייגן. זאגט אז מ'זאל נישט. שוין. ונהגין שבשבת מאחרין יותר לבא לבית כנסת בחול. מ'דארף מ'דארף פארשטיין אז אמאליגע צייטן זייער זייער אסאך מענטשן, די right way to דאווענען האט מען געדאווענט ותיקין, געדאווענט זייער זייער פרי. יא, איז גאר אסאך מענטשן האבן געדאווענט ותיקין. אויף דעם זאגט מען אז שבת דארפסט נישט דאווענען אזוי אזוי פרי, אדער נישט ותיקין אדער whatever איז זייער פרי, מ'קען דאווענען שפעטער. משום. דבתמיד, ווייל די קרבן של תמיד של ימות החול, נאמר בבוקר, דאס שטייט בבוקר, יא, ואצל שבת, נאמר וביום השבת משמע מאוחר, שטייט ביי טאג פון שבת, מיינט משמע מען טוט עס שפעטער, ווייל מען טוט עס שפעטער, זאגט מען אז מען דאווענט שחרית טאקע אויך שפעטער. That's אזוי ווי ס'שטייט דא. לאמיר זען משנה ברורה ביז דערווייל. זאג משנה ברורה, מאחרין, כל מקום. צריכים ליזהר שלא לעבור זמן קריאת שמע, טארסט נישט עובר זיין קריאת שמע, וברש"י משמע שגם בשבת מצוה למהר לקרוא קריאת שמע בזמן, דארף ליינען קריאת שמע אין די צייט שבת אדער נישט? און די תירוץ איז יא! רש"י זאגט אז מ'דארף אפילו אפשר ותיקין דאווענען שחרית שמע. וואס זאל מען נישט דאווענען? שמע פריער? וואס זאל מען נישט דאווענען די זעלבע צייט? אז זאגט ער דא זאגט ער ווייל ס'שטייט דא ביי יעדן טאג שטייט שחרית כנגד תמיד שבין תמיד פון די פרי יא וואס מ'האט מקריב געווען דא שטייט בבוקר מ'דארף עס טון צופרי איז דא ראיות ווען ס'שטייט בוקר מיינט פריער ווי ווען ס'שטייט ביום ביום מיינט שפעטער ס'הייסט אין די טאג נישט דווקא פרי איז שבת שטייט ביי די תמיד שטייט דארט ביום השבת ס'משמע אז שבת איז שפעטער ווי א גאנצע וואך גאנצע וואך שטייט בבוקר דו וועסט פרעגן אז דער ביום השבת שטייט נישט פונקטליך ביי התמיד, whatever, we're not gonna go into this now, אבער אזוי שטייט אין די רמב ם, יא? בכל דבר, now, לאמיר מאכן קלאר די זאך, a lot of חסידים דאווענען שפעטער, so, אז מען דאווענט שפעט דארף מען געדענקן מען דארף דאווענען קריאת שמע פרי. יעצט וואס איז מיט סוף זמן תפילה? סוף זמן תפילה לכתחילה דארף מען וויסן ווי צו מאכן סוף זמן תפילה, and a lot of places זיי דאווענען late, און די וואס דאווענען late איז דא א שטיקל תורה אז מ'קוקט אריין אין סימן ק ו, דארט שטייט סעיף די לעצטע סעיף, כ'האב געזען סוף שולחן ערוך סעיף ב' סוף שולחן ערוך סעיף ג', דארט שטייט אז אויב מ'לערנט ברבים קען מען ווערן פארשלעפט, so אויב איז דא א היתר א מענטש לערנט אין א שיעור ברבים, דעמאלטס איז דא א היתר אז עס קען זיין ער קען זיך פארשלעפן, אבער אויב נישט, איז נישט דא קיין תירוצים, מען דארף מען דאווענען פריער, okay? דארף מען פרובירן צו דאווענען בזמן, און אויך קריאת שמע אויך. קריאת שמע דארף זיכער זיין בזמן, ס'הייסט פאר סוף זמן קריאת שמע, אפילו שבת. I saw over here, זיי ברענגען דא זייער אינטערעסאנט, זיי ברענגען דא. אין תשובות רב טרינא גאון, א פון די גאונים, די גאונים איז געווען גלייך נאך די נאך די גמרא, right? איז דארט שטייט אזוי, אז א פרעג, דער וואס דו פרעגסט אז אין אסאך בתי מדרשים שטייט מען אויף שפעט, און מען דאווענט שפעט, ווייל זיי גייען לערנען און זיי עוסקים בתורה ביז 2 שעה, און נאכדעם דאווענען. וואס טוט זיך דא? קען מען אנהייבן צו לערנען פאר איז מקבל עול מלכות שמים, פאר וואס הייסט פאר מען דאווענט קרישמע? אילוי! ענטפערט רבי טריני גאון, ענטפערט די גאון, כך הראיני מן השמים, אזוי האט מיך געוויזן פון די הימל, שישראל שמשכימים ובאין לבתי כנסיות בשבת וימים טובים ולומדים מידה יפה הן עושין. so ווען מען רעדט פון לערנען פארן דאווענען שבת, דא שטייט איז very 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 וויכטיג. אזוי שטייט דא. האט מען געוויזן פון הימל די גאנצע לערנען פארן דאווענען איז א מורא'דיגע זאך. זאגט ער אז מען זאל. שבת. right. Interesting. Very very interesting, no? און ער ברענגט דא אויך פון אנדערע, ער ברענגט פון אנדערע פון פון שמואל הנגיד אין ספר העתים. בקיצור אויך פארוואס מען דאווענט שפעטער, בקיצור. וועגן הרבצת תורה. און פארט פון דעם איז אז שבת איז א זמן ווי א מענטש דארף פארשטיין שבת איז אמאליגע צייטן געווען די צייט וואס was like די day off וואס מענטשן האבן געקענט לערנען און דאווענען עוסק זיין די אייבערשטער'ס תורה ווייל א גאנצע וואך האבן געארבעט שווער. דאס איז נישט געווען קיין זונטאג, היינט איז דא זונטאג אפשר, איך ווייס וואס, אבער שבת was די טאג. So שבת, ווייל ס'איז דא שבת, איינער וואס ארבעט א גאנצע וואך, וואס דארף טון ביי אליהו אז מ'זאל עוסק זיין אין שבת און דעם מער וכו' וכו'. Okay, let's go ווייטער, יא? בכל דבר, יעצט, זאגט די הייליגע רמ"א ווייטער, ונהגין להרבות בזמירות של שבת, בכל מקום לפי מנהגו, יעדער איז מ'איז מאריך אין זמירות של שבת, יעדער איינער לפי זיין מנהג, ובכל דבר אם לא אמרו אין מחזירין אותו. יעדע זאך וואס א מענטש האט געזאגט, אויב אויב מען דארף עס זאגן, אויב ער זאגט עס נישט, דאס איז זאך וואס מען לייגט צו אויף שבת, שבת לייגט מען צו אסאך מזמורים, right? מען זאגט אסאך צו ביים דאווענען, די דאווענען ווערט אסאך גרעסער, איז anything וואס דו לייגסט צו צום דאווענען, אויב האסט פארגעסן גייט מען נישט צוריק, נאר איין זאך, איין זאך דארף מען יא, מוועדים לא אמר לקל אשר שבת, לקל אשר שבת מכל, יא, די גאנצע די זאך, די פזמון, אויב מען האט עס נישט געזאגט, איז א פראבלעם. מחזירין אותו דארפסטו צוריק גיין. ויש להאריך ולהנם בזמירות, מען זאל זיך אביסל פארזינגען דארט. און זייער אינטערסאנט, ביי קל אדון שטייט very אינטערסאנט אז אלעס איז אויסגע'חשבונ'ט פונקטליך. מאך די חשבון, די ערשטע צוויי פסוקים פון קל אדון, יעדע איינס האט פינף ווערטער. האט פינף ווערטער, פינף ווערטער קומט אויס צוזאמען איז 10. דאס איז כנגד די סברות עשרת הדיברות ברענגען זיי. שפעטער איז דא אסאך כמה פסוקים וואס יעדער האט פיר, אויך עפעס א ענין, צוזאמען קומט אויס איז seventy two ווערטער, seventy two איז כנגד די שם הוויה פון seventy two, און די לעצטע איז צוויי פסוקים פון זעקס ווערטער, יעדע איינס זעקס, זעקס כנגד אדער די זעקס שבטים אדער זעקס מזלות. So everything has זייער זייער טיפע חשבונות, און special די דאס האט עפעס א special ענין. אבער וואס ס'שטייט וואס מען גייט צוריק שטייט נאר איין זאך, לקל אשר שבת דאס דארף מען צוריק גיין, מחזירין אותו, ויש להאריך ולהנם זמירות, מ'זאל פארזינגען, מ'זאל מאריך זיין, ואין למחות במאריך בהם, אף על פי שהמוחה מכוון משום ביטול תורה, דער וואס איז מוחה, דער וואס זאגט אז מ'זאל אויפהערן, מ'זאל דאווענען שנעלער שנעלער, אפילו ער האט אין זין אויף ביטול תורה ווייל ער וויל לערנען, איז קען ער נישט קען ער נישט מוחה זיין אויף דער וואס דאווענט אביסל שטאטער, און ס'שטייט אז מ'זאל טאקע דאווענען שטאטער און אויפן קול הויך אין שבת. כל מקום בשבת ויום טוב לא יאריך יותר מדי, כדי שיאכל קודם שעה שישית, ס'איז דא א ענין צו עסן פאר שעה שישית. So די ערשטע רב שמואל, אויב אמאל דא עפעס מדרש וואס דאווענט צו שטאט, און וויל זוכן א תירוץ פארוואס מ'זאל דאווענען דאווענען שנעלער ענדיגן פאר חצות, עס זיי זאגן קוק אריין אין רפ"א, און דארט שטייט אז מ'דארף פרובירן צו עסן פאר שעה שישית, פאר די זעקסטע שעה. Okay, דאס איז פאר חצות. פאר בערך 12 אזייגער אדער איינס אדער whatever. יא, כל דבר, זאגט די משנה ברורה כל דבר בית. היינו, דבר שמוסיפין בשביל שבת, אפילו נשמת, אפילו נשמת, אויב האסט פארגעסן נשמת, און שפעטער גייסטו צוריק, דארפסטו דארפסטו נישט צוריק גיין, sorry, מחזירין אותו, נאר אויף לקל ששבת מחזירין אותו, אין הכוונה שמחזירין אותו לברכת יוצר אור, גייסט נישט אינגאנצן צוריק, אלא אחר התפילה שמונה עשרה, יאמר כך בלי ברכה, ווען זאגסטו אן א ברכה מאכסטו זאגסטו דאס וואס האסט אויסגעלאזט, ויתחיל משבח נותן, מה שאין כן שאר זמירות, אם שכח אין חיוב לומרם אחר התפילה. האסט קיין חיוב, דו ווילסט קענסטו זאגן, האסט נישט קיין חיוב צו זאגן אויב האסט פארגעסן. ואם נזכר קודם שאמר. ברוך אתה ה' יוצר המאורות, האסט נאכנישט געמאכט קיין ברכה, שלא אמר לקל אשר שבת, אפשר דו גייסט דעמאלס צוריק להתחיל עם לקל אשר שבת, כתוב בחיי אדם מכל מקום, נראה לי שלא ידלג לתחילה הנסתר לקל אשר שבת, והכל ידיך כדי שיתפלל בציבור. זאלסט נישט אויסלאזן די ווערטער, כדי זאלסט קענען דאווענען בציבור, שהרי כל זה נזכר בזוהר, ס'איז זייער וויכטיגע זאך אז ס'שטייט אין די זוהר אז מ'דארף עס זאגן, ממילא לאז עס נישט אויס, okay? שמע מינה שנזכה ברכה כך היא. ערלעדיגט? יא. די להנים שטייט מ'זאל זיך פארזינגען, יא, two more minutes, מ'זאל זיך פארזינגען, להנים מ'זאל זינגען שיין די זאך, די פסוקי דזמרה, היינו לאמרם בניגון שיש בו נעימה, מ'זאל זינגען מיט א ניגון וואס האט א געשמאקייט, כעין שעושים פסוקי דזמרה, אבל לא להאריך הרבה, מאך עס נישט צו לאנג, כבר הפליגו קדמונים בגנות המשוררים המאריכין ומפריזין ומפרידין אות מחברתה ותיבה מחברתה, ס'דא וואס מאכן גאנצע חזנות און זיי מאכן עס יא זיי קאפיען ווערטער, זיי מאכן די דאבעל די ווערטער, יא זיי זאגן אוי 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 זאגן נאכאמאל נאכאמאל, they say once for there was a joke, there was a guy א חזן, ער האט געזינגען דוד בן ישי, ישי בן דוד, די guys are mixed up, who's ווער די טאטע ווער די זון, ישי איז דוד, ווער איז די טאטע, טאטע איז דוד טאטע איז ישי, יא דאס איז א עם הארץ, א חזן עם הארץ, שוין. ויותר מצוי קלקול על ידי הנגינה בסיום הברכה כשעונין הקהל אמן לפעמים עונין קודם שסיים הברכה. אז מען דארף זיכער מאכן ווען מען ענדיגט, דא אסאך חזנים ביי די קדיש let's say איז ווייניג גייער, you supposed to hear די חזן finish and then you say אמן. אז ס'איז צו גרויסע נפק מ, צו א גרויסע הפסק איז א פראבלעם. so די חזן דארף כאילו אויסשלעפן די די לעצטע ברכי, יא, די עולם זאל כאפן, אה, די עולם זאל קענען הערן זיין ווארט. אסאך חזנים די usually professional חזנים וואס האבן שוין געדאווענט אפאר מאל און זיי they make sure טאקע to do it, זיי כאפן שוין וואס מען דארף טון. און לפעמים מאריכין בניגון אחר סיום התיבה, אמאל זינגען זיי נאך מ'האט שוין געענדיגט די תיבה, let's say ברכי און ער זינגט נאך אוי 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 אוי, ועונין בהפסק גדול אמן. שוין. ס'איז דא א גרויסע הפסק איז א פראבלעם. מאריכין בהם שטייט אז ס'איז דא מענטשן מ'זאל נישט מוחה זיין אז די וואס זענען מאריך אביסל, דאס מאכן אביסל לענגער, מכל מקום, יש לזהר מאוד שלא לעבור זמן קריאת שמע, תפילה על ידי זה, גיי נישט איבער קריאת שמע ותפילה. שוין. ס'דא אסאך וואס רעדן, ס'איז א באוויסטע שאלה צו מען קען וועגן איבערגיין וועגן נישט איבערגיין, ער ברענגט דא פון דעם, ער ברענגט דא אויפן זייט פון מהר"ם שיק, זאגט ער שיש בזה משום כמה חששות אז מען דארף עס אסר'ן. חוץ פון די פלעצער ווי חז"ל האבן געזאגט מען זאל עס כופל זיין, דאס טאר, חוץ פון דעם טאר מען נישט. און דא ברענגט ער די ערוך השולחן כתב ללמוד זכות על חזנים הכופרים תיבות בתפילה. שוין. ועיין שם, ער ברענגט אינטערעסאנטע זאכן. okay, איך מיין דאס איז מער ווייניג וואס מען דארף, סתם א one more זאך, איך האב געזעהט I bumped into once to somebody came from תימן, האט ער געזאגט אין תימן די מנהג was, און אזוי ווערט געברענגט אז ס'איז געווען געוויסע פלעצער מ'האט אזוי, מ'איז אויפגעשטאנען זייער פרי שבת, נישט סתם, מ'איז אויפגעשטאנען זאגט ער שוין איינס אזייגער אין תימן, און די עולם האט געלערנט א גאנצע שעות אריכות ביז צופרי, סאך סאך פריער ווי יעדן טאג. okay א גרויסן שכוח, thank you so much, פרייליכע זיסע נאכט.